Ay idurar, ass-agi yecbeḥ wurar. Ay idurar, ass-agi yecbeḥ wurar. A taddart-iw, fell-am i yendeh wurar. Ad neddu atan yeqqel, iɣriben atan ttansin, abeḥri lferḥ iṣuḍen, yettaweḍ alamma tudrin, ayen nessaram yewweḍ-d, ad bdunt tmeɣriwin. Ay idurar, ass-agi yecbeḥ wurar. Ay idurar, ass-agi yecbeḥ wurar. A taddart-iw, fell-am i yendeh wurar. A taddart-iw, fell-am i yendeh wurar. Azul akk fell-awen. Aql-aɣ di taddart At Weɛban. Spécialement deg wasif n Bulmun, wagi neqqar-as asif n Bulmun. Ass-agi aql-aɣ di tmecreḍt, nekk d terbaɛt-iw, Tiregwa n At Weɛban. Tiregwa n At Weɛban, c'est un nom, la chorale. Nsemma-yas Tiregwa n At Weɛban, axaṭer tlul-d, ça fait 2 ans ayagi tlul-d di tmecreḍt. Tlul-d di Tregwa n At Weɛban i d-nebda ccɣel-nneɣ. Dɣa neṭṭef-as kan isem kan akkenni, Tiregwa n At Weɛban. Tura ad ak-tent-id-présentiɣ yiwet yiwet. Akka? Tella Jeǧǧiga, Jeǧǧiga Leḥbib, neqqar-as Jeǧǧiga Leḥbib. Tella Lila, Lila Tuɛeẓẓi. Tella Zakiya Leḥbib. Tella Malika At Mɛemmer. Tella, voilà. Ad tettwaliḍ? Tella Wrida At Ɛabed. Tella Samiya At Qasi. Tella Ǧamila. Mazal-aɣ yiwet ur d-truḥ ara, Fatiḥa At Mɛemmer. Mazal ur d-truḥ ara. Akk d snat les responsables, axaṭer nekkini je suis pas responsable ṣṣeḥ, mais j'ai présenté la responsable ur d-truḥ ara ass-agi. Samiya Besseɛdi akked Messaɛ Ǧudi. Non, niqal ad nettekki di lkunkur-nni useggas-a, comme nesɛa lǧanaza, ur nɣawel ara l'inscription, siwa s nruḥ ad ninscrit, nufa iman-nneɣ c'est trop tard, dɣa dayen. Ur ɣ-tettunefk ara tegnit, voilà. Oui, neffeɣ dagi d'abord deg Uqbil, necna deg Uqbil, dagi deg At Wasif, necna deg At Leɛziz. Nruḥ ar Alger, necna daɣen di Alger deg yiwen l'hôtel akkenni. Nettparticipi di les fêtes-agi n taddart, ma ad xedmen akkenni akk les fêtes n taddart, nettparticipi. Nekkenti, c'est un nouveau groupe, voilà. Nekkini, par exemple, d yiwet, xedmeɣ la chorale asmi qqareɣ di lakul. D'ailleurs, ad sen-ssiwḍeɣ akk sslam, kra n win i yi-sseɣren, kra n win ssneɣ di CEM n Si Ḥasen Uṭaleb. Lliɣ nekkini, tella Besseɛdi Malika, tella Wazi Lila. Nexdem la chorale dinna. Asmi nwala dagi, nruḥ di taddart-nneɣ, axaṭer dagi i nettili. Nexdem-d l'idée ad nexdem une chorale, urar lxalat, voilà. Dɣa nejmeɛ-d akk tilawin, nenna akk i tigad yebɣan, kecment-d, nfurmi-d une chorale, voilà. Nfurmi-d le groupe-agi. Non, neqqar-asent akka, de bouche à l'oreille, tin yebɣan ad tettekki, par exemple, ad truḥ. Llant tigad, déjà, nella à 15, tura llant tigad iḥebsen, kra ḥebsent, problème de santé, kra ḥebsent, ulac-itent dagi. Tigad d-yeqqimen, atentan qqiment-d ar tura. Voilà. Tura amezwaru yakk, Meɛṭub. Je suis fan n Meɛṭub. Farid Ferragi, Crif Ḥamani, Malika Dumran, yakk les chanteurs kabyles akk, yeɛni, am iḍuḍan ufus. Win aḍad tgezmeḍ ad k-yeqreḥ. Mi wigad-agi d wigad, yeɛni, kid, ici, i d-kkreɣ. Wigad-agi kkreɣ-d yis-sen. Mais je respecte akk les chanteurs kabyles wala les chanteuses kabyles, ḥemmleɣ-ten akk. Non, jamais. Leɛmer, leɛmer nruḥ akkagi. Niqal ad truḥ yiwwas la BRTV, truḥ-d ɣur-neɣ yiwwas la BRTV ɣer dagi, mais juste tfilmi-yaɣ kan. Nexdem yiwwas arraz lfeṭṭa. Aseggas-agi nparticipi arraz lfeṭṭa. Nekkenti i t-yewwin, d la chorale-agi Tiregwa n At Weɛban i yewwin arraz lfeṭṭa. Les projets ɣer zdat, nebɣa la chorale-agi-nneɣ ad timɣur. D'abord ad timɣur, ad telḥu, nebɣa ad neffeɣ. Et pourquoi pas, ad nesɛu plus tard, ad nesɛu les cartes, ad neffeɣ, mačči kan si taddart ɣer berra, ad neffeɣ si tmurt ɣer berra. Voilà. Wagi i d apruji-nneɣ. Apruji-nneɣ, nekkenti, apruji-nneɣ akk ameqqran, ameqqran. Acu ɣ-iceɣben, c'est de garder. Ad neṭṭef leɛwayed-nneɣ, ad neṭṭef urar n lxalat. Axaṭer zik-nni, ulac, llan iḍebbalen, yella wurar n lxalat. Adiji-agi melmi kan i t-id-beɛten ar tmurt n Leqbayel. Zik timeɣriwin, tislatin, imextanen, s wurar n lxalat akk. Nekkenti nebɣa urar n lxalat-agi ad yeqqim i lǧil, lǧil ad t-id-yettaf wayeḍ. Ur nebɣa ara ad iruḥ wurar n lxalat, ur nebɣa ara ad ruḥent tbuɣarin, ur nebɣa ara ad iruḥ lfulklur-nneɣ, ur nebɣa ara ad truḥ la chorale-nneɣ, icewwiqen, kulci. Nebɣa ad ten-ngardi, u ad ten-nessufeɣ ɣer berra, bac akkenni ad timɣur la culture-nneɣ, d'ailleurs meqqret la culture-nneɣ. Mais ad aɣ-issinen akk lɛib, ad aɣ-issinen akk leǧnas, akk ad aɣ-issinen. Voilà, d wagi i d projet-nneɣ. Yernu la chorale-agi netteksprimi-d tameṭṭut, tameṭṭut mi ara tcennu, zik d'ailleurs yella akkagi, yella di, ma terfed taɣect-is temɣart deg uxxam, ṣafi tella lḥaǧa. Ya twala lḥaǧa ur tt-teɛǧib ara, ya tesla awal ur s-yeɛǧib ara. Alors s leccu i tetteksprimi tmeṭṭut acu i tettḥulfu. Nekkenti, mi ara ncennu akka, netteksprimi acu yellan daxel-nneɣ. Surtout tameṭṭut twala di tmurt-agi-nneɣ, tameṭṭut cwiya kan, les droits-ines, cwiya kan, mazal, mazal. Mazal tameṭṭut ad teḥnunuf di lqaɛ. Eh ben, awal-iw n taggara tamezwarut, twalaḍ ass-agi aql-aɣ di lawan n tririt n tregwa. Ass-agi, lawan-agi, ad sen-iniɣ akk lɛeslama-nsen akk, akk i wigad d-yusan si berra, i wigad d-iruḥen arkelli, lɛeslama-nsen akk i wigad i ay taddart akk d-iruḥen ɣer Lɣut. Ncallah, kul yiwen ad yawi d acu yebɣa, kul yiwen ad yaweḍ sani yessaram. Wigad akk iqedcen i tmeɣra-agi, i tmecreḍt-agi, ad ten-iṣeḥḥi Rebbi, ad sen-yefk Rebbi afud igerrzen. Wa k-iniɣ i keččini ṣaḥḥit. Wigad i yi-d-yettwalin, ad sen-iniɣ akk azul fell-awen, a win ssneɣ, a win ur ssineɣ. Ad s-iniɣ voilà, attan la chorale-nneɣ tura, issint-tt, ttwalin. D aya. Wa k-d-iniɣ i keččini, tanemmirt-ik tameqqrant. Semḥeɣ kan tisurifin-ik, semḥeɣ nesɛetteb-ik-id akk akka.